Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík januwari 2022. Añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. DMG midiyattu manúic 14 zon uggúa Rengun zargói de éçe héndilla dóra foijjé engori. Hoçé zodde hóde Rengun zargói de. Kiyólla ham goríbolla sóiya. Rengun zargói de kiyólla hóde ham goríbolla hoçiyar Arkanor, Coktor, Miribungor, Sandar, Kepur héndilla eriya bazaiyóre. Oddok motor mazé lof faiyé. Añçar laine zargói de tara bolke gari loiyóre eriya, mane añçar laine mane gari loiyóre zargói. Tóile Rengun zargói de ham horos goríbolla en hoór, Rengun za bonde hoói fare, toó zar. Rengunor manúic hái no fariyóre uáicca bunda bunda morer, toó zar. Nozaile tuáñrare Moge lot kene faiyé? Nozaile tuáñrare Moge lot kene faiyé? Ene goto haliya ya fouru dóijje itarare hailla niusot ainné de eriya. Tóile manúic aró beci duk faibar asé. E hát gana no. Aró beci duk faibar asé kiyólla? Netaye netar ham no gore, projaye projar ham no gore, midiya midiyar ham no gore, moloi moloir ham no gore, amame amar ham no gore. Sirif hoggúa nasowali mazottu dance goijjé de bana. Hoggúa nattuariya. Ken? Hoggúa nattua mazottu dance goijjé de. Hoggúa. Kissú dance goijjé de, kissú nattua muúntu aiccé. Ar bec hissá há dase luwai luwai dance goijjé. Héndilla kiccú ya. Zar hókte adai gorónor zoriya, adai no gorónor zoriya manúic duk faiyé de hín curuwat buli buza za. Duk faiyé de hín curuwat buli buza za. Aró beci duk faibar asé de. Héndilla ekkán ciz onubab gora za. Yá só eto lak kuthi mana gorónor baade yó manúic gari loi zargói, bul loi zargói. Edún duk goríyoré fuawa failló, dhoóñr goijjó, fuawa hoiccé óiye, yá maiyafuwa ók, yá morotfua ók. Fuawa hoiccé óiye, Bormare diyóre mari felaibólla, Bormare ziyól hálai dibolla niki tuáñra ín goijjó de. Edún duk gorí hoiccá goijjó, fuawa dhoóñr dhoóñr óiye, fuawar ekkán beauty future zindigi asé. Ar hín ki? Hín fissá zonor alamot. Bafe zi bóli hál faraiti ki. Bafe zi ó farar en hodin añára eçe bóli bafe ziye ó farar, hál farar. To hál farar de eçe hálor hút beci. Baf bura zi hoiccá. Baf bura zi hoiccá. Toi háñsur dibar agottí baforé bóle doromoró dóijje zi. Bafe bafer de hóde niki añáre. Añí bura ói giyói de zerfuaye dóijje de. Mane añár udda fargare felaibó hén thaijje. Bafe héndilla ekkán buzér dua. Lekin zettót mazé háñsur, foila doro gorí dóijjil, zettót mazé háñsur diyóre okule háñsuri faraibar ottu óiye, farar háñsur der, hóde baba añáre doro. Kiyólla? Hóde zodi se by chance uñth zodi fanir húñth zodi beci fore, fanir húñth zodi beci fore, añár át súçi zaigói fare. Lekin tuñí baf de hétolla, tuñí te zindigir mazé tuñí bái zaile zaigói faribá de, añár át eri nodiba. Hétolla añár át, tuáñr háte añár hátoré dóro. Tuáñr háte añár hátoré dóro. Añár hát zen, aññí zen bái nozaigói. Foran tuáñr gán zaile zaigói faribá de, more tohóno fei nodiba. Moré te eri di no félaiba. Lekin beci uñth foronor zoriya aññí dóijji de óile át añárgán súri zait goi fare. Hétolla tuáñre dóitto hoiddé. Uiba héen zi bafe eri no de de, héndilla zi, zerfuain zai goi fare de. Bafe zerfuare nizor biyaiyé de fuaindóre borbad zai, borbadi zagat félaito no de, foitto no de. Ó ma, tuáñra Ruáingar tiken demak, Allah, añárar guñça zattiyattu zerfua age bes, morot óile fore bes. Manúic moror buli toratori morgúa age bes. Kahani udda no fúno tuáñra. Ansuna, anpora, ansuna, héndilla ekkán cis óiye. Hétolla aró duk faibar asé en hoiddé. Endilla ekkán antas lage. Kemor mazé gorib manúic aiccél óta 150-or uore motta oin dóijje en hoddé. 160 baror uore oin dóijje en hoddé. Héçe korib 30 baror uore doóñr doóñr agat óiye. Kemot. Doóñr doóñr nuksan óiye, 30 baror uore. Ei cis ín gorór hone kiyólla gorédde, gorór hone kiyór zoriya ódde, iín todonto gorédde aijjó. Mani todonto gorédde, héçe bout manúic koros faiyar di félai de asé, bout manúic furi giyói de asé, bout manúic bout dhoilla aró kissú ziyólot furi giyói de asé, iínor zoriya, lekin aijjó udda cekot asé. Kissú buddiman maincé hoódde, hoóde kemp te redi goijjá asé. Ziíne hodún ham horos, kontrakdari lode wa kontrak lode ham horos hodún, aññí rifujir gór iín bañdí diyum, 1000 gór bañdí diyum, 5000, 10,000 gór bañdí diyum, 10 lak gór bañdí diyum, 5 lak gór bañdí diyum, engo hodún góror kontrak no lone. Ar hodúne kontrak lode ítara ekkuare UN ottú thiañ sira loi féle. Toi eçe gór báñga táile na oçe gór zudi sabot goijjá no táile na, gór zudi furat diya ói zaile goi, manúic íba zero point ói giyói. Híbare gór bani diya foredde óile UN e foicá báñgedde abbar, ítara foicá maibar sistem asé de. Zudi se gór ó eçe mozbut baindá asé, óde óile manúic, maincé foicá hone dibo, hone dibo? Foicá no de. Kissú buddiman maincé hoódde, iín hoódde ki? Hoóde iín zarátti ham furai giyói, kemp baindá ói giyói, kompani íbattú neli zagói forer, manúic ínottú neli zagói forer, kontrak furai giyói. Tóile hítara abbar ham faibolla buli óre oin dórai der. Lekin dórai diya harata dóra diya bar, ó 50 tikka, 100 tikka gouror hotá. Toré ó Britice hoilan de foila ezzone, foila hotár mazé, Britice 150 maincór uore, da asé, 30 kuthi maincór uore 1.5 lak maincé hókumot goijjé de, 30 kuthi maincóre. Keéngorí? Tui uggúa zomidar manúic saiyóre, itar uggúa lati margói zaiyóre. Toré ekkua 2 thiañ dim, aññí hoiyí buli no hoós. No hoós dóile 2 thiañ, hoiyós dóile 8 ana. Lati uggúa maijjé mottor, uitó guccát tái, ó maén zomidarore ke mailló yá, hoi guccát tái, ere dui sair lati matát dó façi diyé, hodai moddima gorai belac. Itar moddima yá loi itar zomidar ekkuare céc gorí diyé. Tái né? Lekin híte ót no fa. Bormilot mazé uját kaiyós buliyóre tui, guma hosarar tangir mazé uját kaiyóre them façi giyói buliyóre tangi sá lati mari faribi né? Tottí ijjot honnán to aiyér de saá foribó, zete marile taré maitto zai no faribi. Zete zudi toré maitto aiyé, honi ki, hítare maitto zai no faribi. Hítare maitto gile tottí nuksan ói zaibo de, duwa uggúa hailan górot zaigói. Dabai gorí boi dorhar foille, osubida nai, moddima no goris. Hotá hodún sistem asé. Iyá de asé, uitaráttu ham furai giyói, tará maincóre lagai diyóre, oindi fura diya bad de yían ói fán lage, cótor mazé 80 fisót. Lekin fura diya bad de yó hará tá, ó hol uitará tá. Ezzone ezzonoré deí no fare de, hítara duní zonoré dola goijjé, tottí haré gor nola, za. Hítara hoçé táke, za. Eén gor, oón gor, zas, osubida nai, tui dais goi, ín añára ana banai loiyum, halas. Ita ham bang gorí de. Forotte zaiyóre, loraiyóre, tuaiyóre dóri, ítara ebbar duiyó loto der. Taite hodún mariyó feler. Iín har ham? Dhoóñrottú dhoóñr cíyar asé ham iínot, gurattú guraiyó cíyar asé ham iínot. Lafalaf beggúne duñrette. Akérottú morodde hon, añárar gín. Morodde hon, añárar gín. Étalla kissú buddíman maincé hoódde óbi Bangalor. Hoóde ham iín ziín kemp fura diya bar. 150, 160 motta, 70 motta kemp fuijjé, 30 motta, 40 motta de asé, dhoóñr dhoóñr nuksan óiye. Hoóde iín zará kompani ókkolótte ham furai giyói, kemp bandar ham. Ítarattú neli zagói foredde tálla, hítara furat diyére abar bandíbolla gorér. Eén hoódde eçé hítara íin ekkuare manúic hodún baiccén zoror loi zaibói golla hodún furat dere, eén teén hoódde híin uddá eçé goli giyói, hotá íinor bútore. Híin uddá hotá íinor bútore. Ekkua goli giyói. Kiyá manúic íin intú kemp fura dilé na, hítararé oçé loi zaiyére kemp baindá asé de eçé golai faredde. Atta ene. Tóile iín gorér hárata, gorér keéngorí, sistem gorí gorér, iín beggún luwa di luwa haçer. Añáre loiyére añátti, añátti, añár gín loi añáre gorédde, iín añár koume buzí nofaredde tálla, aró duk faibar asé eén hoitó saidde. Beci uggúa antasor mazé, beci duk faibar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.